Jo, d'Idee vum Projet ass entstanen erëm eng Kéier am Nohaltegkeetsrot aus der Problematik eraus, dass si soten, voilà, wa mir Aler iwwer d'Zukunft nodenken, si mer vläicht net déi Richteg, komm mer gi wierklech bei deene Jonke mol kucken, déi froen, wat hinne wichteg ass an déi unzestoussen, fir eng Meenung ze ginn, fir awer och iwwert dee Wee herno d'Politik zu Lëtzebuerg kënnen ze beaflossen. D'Erwaardungen ass, dass mer mat engem Dokument erausginn. Dat ass eng wichteg Erwärdung, dass déi Jonk sech abréngen während dem Dag. Dat heescht, dass mer net hinne soen, wat se sollen denken, mee dass mer wierklech fäerdeg bréngen, hinnen e Kader ze setzen, wou hir Ideeën eropkommen an a si sech kënnen ausdrécken an dass se herno eppes hunn, wou si och dohannert stinn, dass dat herno publizéiert gëtt. Op menger lénkser Säit, Individuum zwee, en erfollegräiche Mann. Wou déi elektresch Autoen eben erakommen. An um Daach vun deem Parking befanne sech Solarpanneauen an och also Wandmillen. Je prends la voie prioritaire parce qu'avec l'application Double Fuck, ce n'est pas seulement réservé aux, au bus. J'avance, on est bien Clara, on est bien. Ouais, T'as vu tous ces gens qui sont dans la voiture, qui sont tout seuls et qui sont bloqués dans les bouchons? Do hues de verschidde Generatiounen, du hues jonk an al, verschidden Nationalitéiten, déi alleguerten mateneen eens ginn, déi wierklech super zesumme liewen. Dat ass wierklech flott. Dat heescht, du, du, du an du, mir kéinten all zesumme liewen. Jo. A mir kéinten zesumme Chrëschtdag feieren an op Spillplaz goen. Majo, dat ass d'Zukunft. Oh, déck cool! Thermosfläsche si besser gëeegent wéi Plastiksfläschen. Also mir hunn elo mat enger immens flotter Energie ugefaangen. Ech hu gesinn, datt déi Leit, déi kommen, déi hu sech ageschriwwen, well se Loscht hunn doropper, well se drop gewäert hunn, well se Loscht hu gehéiert ze ginn, dat heescht hir Stëmm ze ginn, well se awer och déi Erfahrung wëlle maachen, mat anere Jonken sech auszetauschen. A voilà, wa si scho mat där Idee kommen, da kann net méi vill schif goen. C'est la première fois que le Conseil supérieur pour un développement durable s'adresse à des jeunes pour se renseigner sur leurs aspirations et leurs priorités concernant l'avenir. Hei, wat ass déi best Aart an Weis, fir mer déi Jugendlech, jonk Leit zwësche 16 an 26 dozou kréien, wierklech hir Ideeën auszedrécken, ze diskutéieren, ze hannerfroen an dann dorop eraus, dohinner erop ze schaffen, dass se en Dokument herno zustan kréien, wat se selwer redigéieren an wat dann och dem Parlament virgeluecht gétt. Voilà, also dat war, dat war den Ophänker an an deem Kader hu mer ons du gesot, hei, wéi kéinte mer dat dann ustellen? An do hu mer op eng Methodik zeréckgegraff, déi mer ganz oft ausprobéiert hunn als Formateuren, an zwar ass dat Café du Monde oder World Café, wat wierklech déi Methodik ass, fir Leit, vill Leit ëm den nämlechte Sujet ëm den Dësch ze kréien an och den Austausch an d'Diskussioun an d'Nodenken och iwwer e Sujet ze garantéieren. Ah, ech fannen, ech muss soen, de Moie wéi ech mir ukomm sinn an wéi déi éischt Ronn an der, wéi mir soen, an der Plénière, wou alleguerten d'Leit am Krees geseess hunn, also ech fannen dat perséinlech beandrockend, wéi oppen d'Leit woren an och wéi begeeschtert se ware vum Sujet. Ech mengen déi Tatsache, datt jonk Leit sech e Samschden fréi opgestan sinn, sech Zäit geholl hunn, fir hei ze sëtzen, deelweis mat Leit, déi se nach ni begéint hunn, an dat op 3, 4 Sproochen, ech mengen Englesch ass elo hei déi Sprooch, déi am meeschte gebraucht gëtt, da kann ech nëmme soen, Chapeau, also wonnerbar an ech fannen d'Stëmmung ass wierklech super gutt, super gutt.